Please give a warm welcome, rhowch groeso cynnes iawn I Ann Davies. Chi'n garedig iawn, ond prynawn da cynhadledd. Prynawn da. Wel, yn gyntaf, gai ddiolch o wilod calon I chi am y cyfle I siarad gyda chi heddi, a mae'n anrhydedd ac yn fraint gwneud hynny. Nôl yn mis Tachwedd, ges i'r anrhydedd o gael fy newis fel ymgeisydd swyddogol Plaid Cymru yn yr etholiad cyffredinol dros etholaeth Caerfyrddin. A'r rheswm nes I rhoi'n enw mlaen oedd achos roeddwn ni'n teimlo bod angen I ni cael rhywun gyda gwreiddiau lleol dwfwn I gynrychioli Plaid Cymru yn San Steffan. Rhywun oedd â synwyr cyffredin yn rhan o'i DNA, rhywun sydd ddim ofn gwaith, a rhywun sydd ddim ofn sefyll lan yn erbyn y sefydliad yn San Steffan. Nes I hala haf llynedd yn cael bobl yn gofyn I fi sefyll, nid aelodau'r blaid yn unig, ond bobl cyffredin Sir Gar. Ac ar ôl siarad am spel dy Araith, a sych chi'n nabod yng Ngwri, byddech chi'n gwybod bod wedi hala spel, a'r merched, dyma fi'n rhoi'n enw mlaen. Dwi wedi hala mywyd yn gweitho'r merched I fynd amdani, I gredu yn ei gallu, ac I beidio fod ofn ceisio am ddim byd. A gyda nhw ag Araith bellach gesir ysbrydolaeth I rhoi fy enw mlaen. A'r sgyrsiau hynny, gyda fy nheulu newidiodd y cwestiwn. Nid pam fi, bellach, ond pam ddim. Ac roedd yr ateb yn un clir, doedd ddim un rheswm na allan ni cydio yn y cyfle a'r foment yma. I'r rhai ohonoch chi sydd ddim yn nabod fi, mae'n gwreiddiau un ddwfn yn Sir Gar. Ces fy magu ar tyddyn pen ca, mam adre yn rhedeg y ffarm a dad yn mynd mas I weitho. A minne yn un o beder o ferched. Gadael ysgol yn 15, mynd I 4 ac allan yn syth I byd gwaith. Priodi a cael 2 o ferched. A dyma'r chwildro benywaidd yn dechrau yn tŷ ni. Sy'n eisiau WI a merched o wawr arnoch chi yn Sir Gar, merched pen ca a merched Bremenda oedd hi. A fel mae'r traddodiad yn Sir Gar, ac fi'n siŵr yng Nghymru wledig I weud y gwir, Ann pen ca yn newid I fod yn Ann Bremenda. Mae'n haith bywyd wedi profi I mi tro ar ôl tro sut mae San Steffan yn gadael Cymru lawr. Mae gen I brofiad o weithio ar draws y sir. Bywyd o ffermo gyda Araith yn arddangos yn glir mae sut mae llafur wedi anwybyddu yn cymunedau gwledig ni'n llawn. Dwi wedi dweud tro ar ôl tro, ac byddai'n cadw gweud hyn I weud y gwir, dyn nhw ddim yn deall Cymru gwledig. Sim diddordeb dyn nhw yn Cymru gwledig, a dyn nhw ddim yn deall o gwbl Cymru gwledig. Wrth deithio ar hyd y sir gyfan a rhoi gwersi cerddoriaeth ar rhan y gwasanaeth cerdd Cyngor Sir Gar, roeddwn i'n dist i'r agweddau geliniaethus gan y toried yn at ein celfyddydau ac yn sefydliadau diwylliannol ni. Mae'n hollol amlwg beth yw nod pleidiau San Steffan bellach. Cymru heb gan, Cymru heb gerdd a Chymru heb enaid. Sefydlodd fy merch Gwenllian a minne meithrinfa Cwtch y Clos, meithrinfa blant yng nghanol cefn gwlad wrth ochr y ffarm, a phrosiect arall gyfeirio go iawn. Mae'r busnes yn mynd o'n erth i nerth, ond mae'n arwyddocaol I ni nawr sut mae'r sgyrsiau gyda'r rhieni a phlant ifanc wedi newid ar hyd y degawd I ni wedi bod ar agor. Mae'r pryder a'r gwynebau wedi dod yn fwy amlwg wrth i'r toried dinistro ein economi yn y degawd hynny a mwy. Wrth i'r biliau am tanwydd a bwyd i'r plant seithi I fyny, a'r argyfwng costiau byw yn effeithio fwy ar pobl. Mae'r sgyrsiau hynny ar drws ffrynt Cwtch y Clos wedi amlygu un peth I mi'n hollol eglur.
gallwn ni ddim fforddio mwy o'r llywodraethau hunllefus yma mae San Steffan yn rhoi i ni. Rwyf nawr yn aelod o'r cabinet yn Sir Gar, ac hoffwn cymryd y cyflym i ddiolch i Darren fel arweinydd y sir am ymddiried ynof ar gyfer y rôl. Eto, yn y rôl yma, rwyf wedi tystio diwylliant diddiwedd San Steffan o dorri wasanaethau a tan ariannu ein cynghorau sir. Mae'r ysgrifen ar y tywod os edrychwn ni dros y ffin i Loegr. Cynghorau sir yn troi'n fethdalwyr, benthygiatau o'r trysorlus gyda chyfraddau llog erchyll a sector cyhoeddus ar ei luniau. Ond beth yw'r addewid gan lafur? Mwy o'r un peth, neu beth maen nhw'n galw dewisiadau caled, yn dyfe. A wedaethoch chi hyn, os oes angen slogar ar Damer ar gyfer yr etholiad cyffredinol nesaf, hoffwn ni ymestyn yr ymadroddiad hyn iddo fe. Brawd mogi yw tagu, good boy. My portfolio in the County Council includes community cohesion, and that's where I see the real damage Westminster parties have done to our society. Rhetoric that is adamant to turn neighbours against each other, and that targets the most vulnerable in our society. But we all know where the true blame lies, with the super rich who have laughed and profited whilst Wales gets let down endlessly, with regular, normal people like you and me paying the price. This cannot continue, and it mustn't continue. Rwy'n gobeithio bod hyn oll yn dangos y profiadau rwy wedi ennill dros y blynydde. Record hir o weithio dros eraill, o cynrychioli pobl a chymunedau. A dealltwriaeth o'r newid sydd angen arno ni nawr. People keep saying to me, I'm not your normal politician. You're not a normal politician. But I'm saying, why aren't I? Pam nagwy? Well, I should be. I'm a mother, I'm a granny, I'm a mamgu. I'm a farmer, I'm a business owner, I'm a former lecturer. There's no training module for life experience, is there? And my experiences have been built on a record of working for others, of representing my community proudly, if I can say so. And I've built my understanding of the change that we need. I'm resolute that I will set the example for the young women that I have raised, my 3 daughters, and that I've spoken to my entire life. Women belong in the room where decisions happen, and I belong in that room where decisions happen. Rwy'n deall yn iawn hanes y sedd rwyf yn frwydro amdani eleni. Mae gwaddol Gwynfor yn enfawr. Cawr i Blaid Cymru, cawr i Gymru gyfan, ac rwy'n digon ymwybodol mae nid Gwynfor ydw i. Ond beth oedd Gwynfor cyn iddo droi yn eicon ac yn chwedl i ni? Unigolyn cydwybodus, wedi gwreiddio'n ddwfn yn ei gymuned, oedd yn barod i weithio'n galed i uno pobl yn erbyn sefydliad llygredig yn enw Plaid Cymru. A dyna beth mae Plaid Cymru yn cynnig i'n ymgeiswyr ni. Nid siwts o Lundain, dwi ddim yn siwt o Lundain, allai weithoch chi'n strêt. Dim ymgeiswyr testiw, a dwi ddim yn un o'r eini chwaith, ond pobl go iawn wedi gwreiddio yn eu cymunedau a bobl sydd yn fodlon sefyll dros Cymru. Rydyn ni gyd yma yn sefyll ar ysgwyddau cewri fel Gwynfor, ac rwy'n sefyll o'ch blaen chi heddiw ar dechrau'r daith cyflawnodd efo'r holl flynydde hynny yn ôl. Dwi'n byw yng nghanol y sir, yn gweithio dros y sir gyfan ac yn nabod ei phobl.
Dwi'n teimlo mod i yn y sefyllfa orau gyda'r profiadau i dynnu pawb at ei gilydd ac i adennill un o seddi mwyaf arwyddocaol yn ein hanes, un dwylo ni. Ac mae llwyddiant y blaid yng Caerfyrddin yn hanfodol i lwyddiant Plaid Cymru yn genedlaethol ac i ddyfodol y Cymru. Ers cael fy ethol fel ymgeisydd, mae nifer o bobl sydd wedi cysylltu i cynnig cymorth wedi twymo nghalon ni. Rwyf mor ddiolchgar i'r tîm sydd yn fy nghynorthwyo. A gallaf sefyll o'ch blaen chi heddiw a'i datgan, does neb yn mynd i weithio fwy caled i ennill sedd Gyfyrddin. Nôl yn mis Tachwedd, dwedais i yn y hystings bod ddim syniad gyda ni pan fydd yr etholiad, ac mae hynny wrth gwrs dal yn wir. Mae'r toriad yn edrych am ryw fath o beth, felly aros i'r economi wella, i'r raddfa llwg Banc Lloegr i leihau, neu arweinydd newydd falle. Pwy a wyr. Ond mae'r toriad yn gwybod i bod nhw wedi cyrraedd diwedd y gan. A meddylwch am hynde, miliynydd yn sgwato yn 10 Downing Street. Wel, na ironic i chi, yn dyfech, chymod? Ond beth am yr ochr arall? Yw Cias Damer tamed gwell? Wel, dim o gwbl, allai weithoch chi. O rhan polisïau sydd yn effeithio ni yn Sir Gar, mae trigolion yn gwybod mae nid arwyr yn dod i'r adwy yw'r blaid lafur. Ochr arall o'r un ginog. Ac fe fydd gyda ni Llywodraeth yng Nghymru fydd yn gorfod ffono'r bos cyn wneud unrhyw benderfyniadau. Mae'r dŵr coch wedi rhedeg lawr y sinc, a dim ond Plaid Cymru sydd ar ôl i amddiffyn buddiannau Cymru. Pryd bynnag caiff yr etholiad cyffredinol ei galw, gallai rhoi'r addewid yma i chi heddiw, byddwn ni'n barod. Ni mas yn cnocau drysau, ni'n codi arian, ni'n dosbarthu taflenni ac yn lledu'r neges, dim ond Plaid Cymru gall darparu llais lleol cryf i Caerfyrddin. Ni ar y blaen, fel yn y pôl piniwn, ond ni'n gwybod mae dim ond dechrau ar y gwaith i ni, ac mae llawer iawn mwy i wneud. A dyma mae'r apel personol i chi yn dod mewn. Caiff unrhyw gymorth ei groesawu. Os oes yna unrhyw ffordd i chi gallu helpu, plis cysylltwch. Ni'n gwybod pan gaeth yr etholiad i galw, fe fydd arian mawr gan y pleidiau eraill, a bysys llawn ymgyrchwyr yn dod o ble a wyr ble. Ond cyfoeth Plaid Cymru yw ei haelodau, a thrwy ein haelodau, daw buddigoliaeth i ni yn Sir Gar i Caerfyrddin. Dychmygwch di huno ar fore ar ôl yr etholiad, a mod i wedi cael fethol i gynrychioli sir sydd mor arbennig i fi. Sir fy magwraeth, sir lle dwi wedi magu mhlant yn merched, fy nghwtsi, chymod? Yng nghwtsi. A'n sir i. A bydde fe'n wych cael aelod benywaidd cyntaf i Blaid Cymru i Caerfyrddin. A llunos fan hyn ac i weld y wal werdd o Gaergybi lawr i Caerfyrddin. A gyda'ch cymorth chi, pob un o chi, mae hyn yn gwbl bosib. Trwy gweithio gyda'n gilydd, i ni cael cyrraedd y nod. Ni yw Plaid Cymru, pob un o ni mae heddi, pob un o ni sydd wedi gyffod aros getre, pob un o ni yw Plaid Cymru. A felly ffrindiau, gai ofyn yn garedig i chi gyd gerdded gyda fi ar y daith yma, i fy nghefnogi i, trwy'r etholiad ac ymlaen i San Steffan. Diolch yn fawr.